Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ, moo moo i too niŋ kontoŋ kendoo la, ka ali bisimilla fanaŋ Kibaaroo Network. Ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu muŋ ye a loŋ ko ate le be diyaamu kaŋ. Moo muŋ ye a loŋ ko i ye a tuuma jaŋ nuŋ ko a ye faaroo ke police fula la, Sukuta traffic light. I ka a fo a ye ko Ousainou Bojang. Ɲiŋ Ousainou Bojang, moo ye a tuuma nuŋ, i ka a fo a ye le ko Mama Dabo, ko ate le ye a muta julu luŋ. Ate Mama Dabo, i be diyaamu kaŋ, kabiriŋ Ousainou Bojang a la lawyer ye motionoo dundi, ka yitandiroo ke ko i ye communicationoo muŋ ye a loŋ ko Mama Jabi ye wo le ke wo waatoo la, Star Telecommunication Operators, ka i ɲininkaa Mama Jabi a la dookuwo, a la diyaamoo ɲiŋ na, aniŋ moolu munnu ye a loŋ ko a niŋ wolu le diyaamuta wo waatoo ɲiŋ na, ko i si wo fintindi. Wo koolaa, Mama Jabi kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo, ali be wo moyi la kibaaroo ɲiŋ kono le. Kuwo ɲiŋ fanaŋ muŋ fanaŋ ye a fota kuwo ɲiŋ kono, kendiŋo ɲiŋ be fanundiroo ke la, ali be wo moyi la kibaaroo kono. Wo koolaa, moo doo muŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be diyaamu kaŋ, i ka a fo a ye ko Umar Kamara, a ye yitandiroo ke ko Adama Barrow niŋ a la moolu, munnu mu NPP diŋolu ti, ko futabaliyaa muŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, aniŋ naafuloo muŋ ye a loŋ ko i ka wo tiɲaa bankoo la kuwo to, nendiroo muŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke banku diŋolu la, kuu le muŋ ye a loŋ ko kuu koleŋ baa leŋ, anduŋ a be diyaamu kaŋ wo kuwo ɲiŋ ne la. M bi naa ŋa wo fanaŋ futandi ali la diyaamoo kono, walla kibaaroo kono, ali be wo fanaŋ moyi la. M bi naa ŋa duŋ ɲiŋ kibaaroo kono, niŋ m bota wo to n si jiibeeroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko ŋa wolu moyi a bulu. Tenturoo niŋ jayiroo be ali ye, alitelu munnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Ali abaraka baake. Ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Koroke, n ko, i ye a loŋ moo jamaa maŋ meŋ faham, meŋ ye Mama Jabi kijoo fata, fo a ka a fo ko recordinoo te a bulu. I ye a loŋ, Lamin J Dabo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Ousainou la lawyer ti, a ye motionoo le dundi court ka i ɲininkaa pour i ye a grant permissionoo la, pour i ye taa Mama Jabi ka sii ɲiŋ compagnie Africell, Qcell, pour ka taa i contact SIM operator, pour ka a la telefonoo, a la SIM kaatoo ka a bee empty that period. I ye a understand, a be karoolu meŋ na, aniŋ mennu diyaamuta aniŋ kuu koteŋolu. So, Justice Jaiteh duŋ, a ye wo motionoo ɲiŋ grant le. So, saayiŋ, Ousainou la lawyer, wolu niŋ expertsolu le be sii kaŋ pour ka Mama la telefonoo, ka a bee empty, ka a jiibee wo time frame o, wo time period o, Mama niŋ jumaa ɲoolu le be connectionoo la. A ye communicationolu mennu ke, a be muntoo maafaŋ ne Gambia. So, wolu bee be naa seneyaa la court ɲaatiliŋ ɲaa la, a te mee la. Inshallah, Gambianolu bee faŋo ɲaatiliŋ ɲaa la, a te mee la. So, pour ka a faŋ safeguard, wo le ye a tinna a kitta ka a fo ko ate faŋo recordinolu faŋo bee filita a ma le. Bari a felente ŋa recordinolu bondi. I ye a loŋ wo maŋ fili ntolu ma. Wo maŋ fili ntolu ma. Secondly, wo leŋ ko, poliisoolu ye press briefing meŋ ke after the shooting, kabiriŋ a happunta. Deputy Inspector General Sowe, a ko i ye suspectoo ɲiŋ, i ye a locate ɲaameŋ, wo leŋ one of the cell phone towers. Wo le signaloo dii la pour i ye a loŋ suspectoo ɲiŋ be maafaŋo meŋ na, i ye a locate julu luŋ. Ok. So, i ye a loŋ ntolu bee ye a loŋ ne wo te ke noo la. I ye tara siiriŋ i la ofisoo to. So, i ko i ka cell phone towersolu le jiibee pour ka moo locate a be daameŋ maafaŋo la bankoo to. So, wolu bee mu kuwolu le ti, kuwolu meŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ itolu ye a fo doroŋ, i ye case ɲiŋ tiɲaa, i ye a compromise. I ye i faŋo faniyandi Gambia bee ɲaatiliŋ ɲaa la. Saayiŋ moo bee ye a loŋ ko, diŋo ɲiŋ innocent le, i be a toora kaŋ ne. Moolu ye a loŋ ne ko, i lafita political party le too tiɲaa la, wo le ye a tinna ɲiŋ bee be happen kaŋ. Kaatu i la actionoo, aniŋ i foori kumoolu after the shooting, moo bee ye a loŋ ne ko which direction i lafita meŋ taa la. Ala le maŋ kuwolu tambindi ko itolu lafita a la ɲaameŋ doroŋ. Yes, bari itolu lafita a la ɲaameŋ, tennu i ka taa UDP ban le. Comme Macky Sall ye Pastef ban ɲaameŋ. I ye a understand? So, i be a je la ate opponent soto la, opponentoo meŋ ye a loŋ ko a be a threaten la the next coming election. So, feeroo bee taata a naata ɲiŋ ne mu. Bari luckily for the Gambians, ŋa moolu soto mennu ye a loŋ ko nte siifaa la aniŋ moo koteŋolu. So, niŋ ŋa kumoo moyi doroŋ, ŋa start to dig in, to investigate, to know the truth. Saayiŋ Gambianolu bee ye a loŋ ne ko Mansakundaa ye tapaleyaa le ke Ousainou la ɲiŋ case to. I ye dindiŋo bula a ye seyi waayi. Yoo, haa, wo le mu niŋ ite be looriŋ jaŋ to, ite be moolu faaɲolu neŋ na, i be i dooyaa la, i be i lipa la. So, i ye a loŋ, a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, moolu fanaŋ be i neŋ na le, bari niŋ i ye feeroo loŋ, i ye politikoo loŋ doroŋ, atolu niŋ mennu be politikoo ke kaŋ, ali niŋ mennu be politikoo kono, Ala ye ɲaatonkala dii ali la, mennu ye a loŋ ko a la luulu fuloo maŋ taŋo sii. So, i ye a loŋ, ite ka i la hakkiloo tu baake le. Haa, because ntolu la patiyo la respectoo niŋ a la buuɲaa be sunna jumaa le la, ŋa n na palaasoolu dii moolu mennu. Wo le be n na patiyo buuɲaa la, wo le be n na patiyo respect la, i be a je la ko, because n niŋ mennu be ɲoo kono, n niŋ mennu be politikoo siyaa kaŋ, majority of them i maŋ tara feŋ kalama. Haa, ka bo a ɲaatonkoo to fo ka taa kooma, i maŋ tara feŋ kalama. So, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Haa. So, wo le ye a tinna puru ka duŋ a kono, wo maŋ ke kasi ti. Nte la jeeroo to, kunuŋ faŋo n niŋ doolu faŋolu be ɲoo fenke la, i ko ate la kuwo be caatoo to. Wo teŋ, komeŋ ntolu ka meŋ je doroŋ, niŋ i maŋ tara NPP doroŋ, ite niŋ Barrow maŋ ɲaŋ na naki la ɲoo la. No! Komeŋ tooleeyaa politikoo be itolu le bulu. Bari wo te feŋ ti. Wo te feŋ ti. Ka a fo ko haa, niŋ misaali fee, niŋ Barrow maŋ fenke doroŋ, niŋ i maŋ tara UDP doroŋ, ite niŋ Barrow maŋ ɲaŋ na, niŋ i be UDP doroŋ, ite niŋ Barrow maŋ ɲaŋ na naki la ɲoo la, i niŋ Mansakundaa dookuwo maŋ ɲaŋ na naki la ɲoo la. No. Barrow la minister niŋ a la karafenkoolu kara kiliŋ bee mu UDP le ti. Fo ali maŋ wo loŋ? Fo ali maŋ a fanaŋ be meŋ fo kaŋ? Kewo ɲiŋ be ɲaameŋ kaŋ ne saayiŋ. I maŋ a moyi a ka meŋ fo, a ko niŋ i taata Mansakundaa dookuulaa wo dookuulaa, niŋ i ye a moyi doroŋ, i ko haa, i ye a ɲininkaa doroŋ, i ko a ye ko haa, ite be parti jumaa le to, a ko ate be neutral le. A loŋ doroŋ ko wo mu opposition le ti. Fo a maŋ a loŋ meŋ be keriŋ saa, a be a kaŋ loŋ kaŋ ne. Tooleeyaa doolu be talaa kaŋ ne de, aniŋ hakkili kaaɲaŋo ɲiŋ, wolu be talaa kaŋ ne. So ɲinnu te feŋ ti, ɲinnu te feŋ baa le ti. Gambia ntolu ɲanta meŋ juubee la, m buka wo juubee, ɲinnu te feŋ baa ti. Mennu kummaayaata, wo le mu ɲiŋ ti ko bankoo la baluwo be taa kaŋ ɲaadii le, bankoo la economic ka boyi ɲaadii le, depitewolu ɲanta muŋ ne ke la, i ɲanta muŋ ne soola kuu ke la, wolu fanaŋ maŋ hame soto niŋ a maŋ ke itolu be itolu la interest doroŋ biiloolu, muŋ ne Barrow te biiloolu samba la naŋ? Niŋ itolu faŋolu be i la faŋolu la biiloolu support kaŋ, Barrow be biiloolu samba la naŋ ne. Barrow be biiloolu samba la naŋ ne de. Because niŋ i ye itolu la biiloolu samba naŋ, i ko haa, i la domorilaŋ biiloolu niŋ i la pareeraŋ biiloolu. So, wolu, itolu ye wolu accept. Yoo, Barrow duŋ fanaŋ naa la, niŋ i la kalamutabaliyaa ɲaa wo ɲaa, i fanaŋ ka itolu fanaŋ kewuyaa le. Because foloo, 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 niŋ itolu ye meŋ fo doroŋ, Barrow ɲolu ka wo chance dii i la le, ɲiŋ Mansakundaa ka wo chance dii i la le. So, Mansakundaa fanaŋ ka naa bill doo le samba naŋ. So, mennu be balaŋ na wo to, wolu mu maŋ ke majority ti. So, wolu fanaŋ te soŋ. So, n ko ɲiŋ ne politikoo be bankoo kaŋ. Bankoo naa la, Barrow naa la moolu be ɲaa wo ɲaa ɲaama, yoo, i fanaŋ ka ke ɲinnu la le. So, mennu fisandinta Barrow la moolu kono, Sidi Njaay le mu. Wo toolu wolu maŋ ke, wolu be feŋ ne kalama baŋ? I te feŋ kalama. Wolu faŋolu meŋ, wolu ye Barrow daabaatindi meŋ ke faŋo, bii wo le keta wolu fee. I maŋ a je a ye bee ke bere meseŋo ti, a ye ke puraatindiraŋo ti, a ye bee sari banta. Jumaa le be nakiriŋ? Wo tumoo, ntolu faŋo niŋ itolu bee ka sii, n ka meŋ kumandi, i ka Barrow niŋ jumaa le je siiriŋ ɲinnu kono, fo i ka nataaloo ke saayiŋ? I ka a je miŋ, a ye bee bayi bala, a ye bee dompe. Ŋa wo le fo, n ko i ye ko atolu meŋ be, ali be kuu wo kuu to, ali be Barrow fatandi kaŋ, ali be Barrow londi kaŋ a faŋ ye, niŋ Ala maŋ mantaa be a la, n be kuma kiliŋ fo la ali ye. Wallahi billahi, malu be ali soto la, a te moo soto la. I ka Barrow niŋ ɲiŋ moo funkulariŋolu, i ka i je le. I buka i je saayiŋ wo. I la ɲiŋ diaspora, muŋ ne i maŋ i daali de. Ɲiŋ wele wele baakataŋo niŋ fenkoo, Barrow baakoo, Barrow dunta teŋ, a fintita teŋ, a seeta teŋ. Kiliŋ kiliŋ i ka wo le daamoyi. Wolu ŋa a moyi le ko haa, ko itolu ka naa television fo radio station olu loo baŋ, m maŋ a loŋ. Wallahi. So, ɲiŋ te problème baa ti, ɲiŋ te problème baa ti, hey. Ɲiŋ politikoo kono wa, ɲiŋ te feŋ ti. Ɲiŋ faŋo mu, politikoo faŋo kono, ɲiŋ faŋo teŋ kuu baa ti jee, ɲiŋ mu kundiŋ ne ti daal, anyway. Rocky Malick Lowe, Talib Bensouda, Yakuba, Landing, komeŋ niŋ Barrow ye sii. Wo ɲanta ka kele waati wo waati. Komeŋ kendewo ɲiŋ ne maŋ miiroo maŋ wara baake. Ate kuŋo be ɲaameŋ doroŋ, a la sondomoo be wo le ɲaama. Bari niŋ wo te, ɲiŋ te problème baa ti. Aniŋ i ye sii, muŋ ne project be i bulu. Parce que ate le président ti. So aniŋ i si sii noo le, aniŋ i ye a kacaa. Ko i niŋ Ousainou ka sii ɲaameŋ, niŋ a ka fenkoolu kacaa. Wo te problème baa ti. I ye a loŋ niŋ palaasoo be i bulu, kana haasidiyaa baa niŋ konnanteyaa baa ɲoro a kaŋ. Niŋ wo nteŋ doroŋ, saayiŋ mennu faŋolu ye karitewo fayi i ye doroŋ, wolu le fanaŋ ka naa a fo. M maŋ a loŋ fo ali ye a faamu le. So a bi teŋ ne. Because bii niŋ Rocky Malick Lowe ko, ate aniŋ Adama Sila, naata kuwo doolu ke la. So, Rock Malick loo bi taa la moolu mennu ye a ye karteo fayi, wolu ye karteo fayi puru ɲiŋ kamma ko i ɲanta Banjul dookuu la, niŋ i ɲanta feŋ ne soto la a bulu. So, i te wo soto la. N maŋ a loŋ fo i ye a faamu. So, wo duŋ maŋ beteyaa ntolu la politikoo to saama. Wo maŋ beteyaa UDP to. So, tooleolu, niŋ i bi taa le, ite lafita meŋ na, ite ye wo soto i bulu. Haa, niŋ karte fayoo siita kotenke, ŋa ɲiŋ dookuu la kotenke, ŋa i faa ko wuloo. Ŋa i bula jee. So, ɲiŋ be teŋ ne. Yaa, politikoo ye sila jamaa le soto, strategy jamaa le soto. Haa, so, a maŋ ke ko ntolu fee, saayiŋ UDP be ɲaameŋ, n bi naa UDP tee la le. Ite wo loŋ na fo niŋ i ko karteo be fayi la kotenke fanaŋ. Niŋ karteo be fayi la, n be ɲiŋ na wulu faaraŋ dookuu la, n be i faa la le ko wuloo. I ye a loŋ wuloo ye faa fula soto le, i ka wuloo niŋ a maariyo be a la, niŋ i be a faa la, i ka a nukuntoo faa la, bari niŋ maari te meŋ na, niŋ i be wo faa la, i ka a liba le fo i ye a kuŋo tee. Ɲakasi ɲiŋ layi. Ɲinnu be Gambia bee tiɲaa kaŋ ne, Sumaya. So, niŋ ntolu la politicienolu maŋ maakoyi, i ye deyi la, i ye naki bala doroŋ, yoo, problemoo lemu. So, i be bankudiŋolu le halaki la. Because i la hakkiloo buka wo je, i la miiroo buka wo je, i la londi maŋ sii, i la fahamuroo maŋ sii, i la kalamutara maŋ sii. So, ntolu la politicienolu le ɲanta clever la, i ye intelligent, niŋ i ye i kumandi, i ye taa jee, niŋ i ye sii, ɲiŋ siifaalu, ɲiŋ nataal siifaalu le ka diyaa i ye. I ye a fo i ye ko haa, saayiŋ fele UDP, ntolu lafita meŋ, ntolu ɲanta meŋ ke la, taalibeyaa niŋ ɲiŋ, ntolu ŋa wo ke ne. So saayiŋ UDP te project soto noo la ka a samba naŋ ka a dii i la. Wo se meŋ soto noo, wo le mu ɲiŋ ti ko basa, bari niŋ i ye a samba naŋ, niŋ i bee ye koo dii i la, ɲinnu tooleeyaata le de, hakkiloo fanaŋ maŋ yiriwaa, i bi taa kuntu la i niŋ bankudiŋolu le bi taa jarabi la. Because i bi taa fo la i ye ne ko haa, ali te n dundi la jaŋ, because niŋ ali ye n dundi, ali be a je la ko Ousainou Darboe le ye ɲiŋ londi. Bari saayiŋ tooleolu, i si feŋo bee cika noo le, i ye a dii Rocky Malick Loo la. So niŋ wo ye dookuu, i be a fo la ko UDP le ye ɲiŋ dookuu. Niŋ karte fayi naa siita doroŋ, ŋa muroo landi, ŋa i bulu fuloo siti i kooma. I la patio ka siisoo tirindi santo, ka muroo loo i kaŋo to. Muru kembe le wo le faŋo mu de, i ye a loŋ muru diimaa wo kanateeroo ka tara i la, ka kuusu, ka salaŋ ke kanatee tara ka dasi. Ali ɲakasi ɲiŋ na, ɲinnu mu tooleelu le ti, ɲinnu te feŋ kalama, hey. Kay ɲinnu te feŋ kalama. Kara, ɲiŋ te feŋ ti. Moolu faŋo ka meŋ diyaamu, aniŋ meŋ ɲanta diyaamu la, i be le ko saŋo niŋ bankoo, ɲiŋ te feŋ ti. Ɲiŋ te fokolu ti. Rocky Malick Loo niŋ Adama Barrow sii, aniŋ Seedy Njie sii, i ye nataaloo. Ko hey. Hani a tara misaali fee faŋo, Rocky Malick Loo a kuma, Adama Barrow a kuma la project bakataŋo la diyaa la. NPP nkoolu bee bulata a nooma. Wo te feŋ ti. UDP nkoolu ali bula a nooma. Rocky Malick Loo be dookuwo dii ali la le. Haa. So, wo te problème ti. UDP ɲanta meŋ dii la a la. UDP maŋ, niŋ wo nte ali maŋ feŋ ke, ɲinnu be bankudiŋolu le toora la, ɲinnu mu tooleolu le ti, ɲinnu la kuwolu maŋ futa de. So, ali be jee le juubee la. So, Rocky Malick Loo ye wo le loŋ, so i ye a je le. Haa, so, i be wakiili la le doroŋ, i ye bula a nooma. Yaa, hani i maŋ bula a nooma, bari i ka i lamoyi niŋ a ka sii. So, i be a je la ko, Rocky Malick Loo lafita dookuwo meŋ na ɲiŋ sanji 6 kono, ɲiŋ sanji 5 kono. So, i be a je la ko fo a si succeed noo. Haa, i be a je la ko fo a si succeed noo. Bari niŋ wo te nuŋ, niŋ a ka, comme a ka i danfu ŋa foloo politikoo ke ɲaameŋ, duniyaa moolu ka taa ɲaameŋ ka kuniŋ wori ɲaama. N maŋ a loŋ fo ŋa a faamu le. So, moolu ka taa ɲaameŋ na kuniŋo ɲanta kafu la wo le ɲaama. Yoo, i be a je la ko, yoo, i be a je la ko, so, n si dookuwo ke noo. Bari niŋ a tara m bi la ŋa ɲiŋ ne taa doroŋ, ɲoo gaarawaloo te, i tara looriŋ teŋ, n kotoo maa, n baa maa, n faa maa, n dunta teŋ, wo meŋ mu kuntaŋyaa ti. Wo meŋ mu dindiŋyaa ti. So, ate le dookuwo ke doroŋ, Rocky Malick Loo ye meŋ dii a la jee, a ye dookuwo ke doroŋ, a ye bula ɲinnu nooma doroŋ, a ye i lamoyi la doroŋ. Ɲinnu te feŋ kalama, ɲinnu mu tooleolu le ti, ɲinnu te feŋ kalama. Hani ali ye siiɲaa faŋolu juubee. I be maluriŋ ne faŋ. N ko a ye ɲinnu te feŋ kalama. Baroo niŋ a la ɲiŋ mansakundaa moolu, ɲinnu. Ne wala niŋ i ko haa, mennu faŋo ye Baroo, niŋ i ko haa, mennu faŋo ye Baroo divert, moo kiliŋ faŋo, i buka Baroo niŋ wo la nataaloo je saayiŋ, nataali kutoo. Wo te masiiboo ti? Yala, wo mu masiiboo le ti woli? Yoo, bari wo bee ka a tandi moolu la le ko, hadamadiŋolu, ali ɲanta pour ka wasa. Ali ye a loŋ meŋ be jee. So, ɲiŋ ne mu problemoo ti. Ɲiŋ nataaloo faŋo be ke la i fee, niŋ i ye ɲiŋ audio lamoyi. Because itolu ye a miira ɲiŋ nataaloo wo mu Rocky Malick Loo ye Barrow le kaŋ. Rocky Malick Loo duŋ be Barrow bula, UDP bula jee ka taa Barrow nooma. For muŋ, for what reason? Muŋ ne Barrow nooma correct? Barrow maŋ meeyoo soto, kansili jamaa faŋo te a bulu, Banjul faŋo kono. Ŋa taa ate le kampaata jaŋ, a ka loo a ka moolu neŋ. Niŋ ali maŋ kendiŋo ɲini, niŋ ali maŋ dankunto mandiŋ, masiiboo be soto la le wo. Because ate be a ɲaatiliŋ na Ousainou le, kaatu Ousainou dooyaa la doroŋ waati wo waati. Bari ɲiŋ siifaalu, hakkiloo duwaata ɲaa wo ɲaa, m maŋ a miira a be wo ke la. Because niŋ a ye ɲiŋ ke, aniŋ Rocky Malick Lee taa be wo soomoo, i ye a loŋ ate fanaŋ te soŋ na wo la. Saayiŋ a be a ɲaatiliŋ na la mansakundaa dookuulaalu la, i maama ka meŋ fo. A ko niŋ i ye moo wo moo ɲininkaa doroŋ, niŋ i ko haa, nte be neutral ne doroŋ, a loŋ ko a opposition o. So wo de, wallahi Barrow te feŋ kalama, wallahi. Nka Barrow niŋ a la moolu, ɲinnu te feŋ kalama. Yoo, Bro Lamin. I be muŋ ne fo kaŋ, i ko America, famuta ma America faŋ. West African koolu la, i la ɲiŋ leader kalamuta Barrow la diyaamoo. Ko i bi taa Niger attaque la. Moolu ye domoroolu ke, a maŋ kuyi konoolu kono, i maŋ kalaŋolu loŋ. Mennu faŋolu ka kuma faŋ wolu. Niŋ a maŋ ke komi i ka kuma moolu le fee, muna wolu faŋolu be haaɲi la kuma la le baŋ. Ntolu la Barrow ɲolu siifaalu. Wo ye taa wala Macky Sall ɲolu. Keloo meŋ si ke noo, niŋ i ye a fo i ye, i ka a loŋ ne ko fo ɲiŋ keloo si ke noo le, fo a te ke noo la. I ka a loŋ ne ko fo ɲiŋ keloo si ke noo baŋ, fo ɲiŋ keloo te ke noo la. Ɲinnu bee la sondoo be futa baliyaa kuma foolu la. Ka a fo ko haa, i ka taa beŋ, i be bankoo Afrika la kodoo le tiɲaa kaŋ doroŋ. Because i la ɲiŋ summit wo summit niŋ i ye a juubee doroŋ, a ka kodoo, a ka bankoo la economic, i ka wo le bii, i la ɲiŋ plane kuntandu taa. I be taama la, i be boriŋ boriŋ ne, i be taa Nigeria, i be taa, i bi naa ko haa, i be beŋ kaŋ na West Africa maa la, a dunta teŋ, a fintita teŋ, Niger keta teŋ, a dunta teŋ, a fintita teŋ. A seeta teŋ, a bee mu bankoo la, pour que bankoo la kodoo tiɲaa doroŋ. Pade moolu mennu bi taa, i be bo la jee, i bi taa Nigeria, i bi taa, i bi naa, wo ɲoŋ kuntaŋyaa le be keriŋ. Ɲinnu si soojaaroolu bondi noo ɲiŋ joint. I ye a loŋ, kuwo niŋ a boyita, janniŋ i be a kuwo ɲiŋ, i be a fo la ko haa, i be silaŋ na a kuwo la foloo. Wo ɲoŋ jelu le boyita? A boyita Mali le, i ye kuu le noo jee. Niger, Guinée ye a ke. I ye kuu le ke jee. Burkina ye a ke. I maŋ kuu noo wo to. So Niger i bi taa kuu noo la wo le to. Seko Adama Barrow ɲolu siifaalu faŋolu, fo wolu ka loo ka a fo ko haa, duniyaa be n kooma. Duniyaa be i kooma. Ite maŋ i la bankoo le faŋo topatoo noo. Ite si taa loo, i ko ite ka kuma le fo moolu ye i la bankoo kaŋ. Ko moolu be diyaamu kaŋ ne doroŋ, bari n fanaŋ ŋa diyaamu. M baadiŋolu, m beelu ye a moyi kumoo muŋ ye a loŋ ko wo le fota. Ŋa a moyi, kewo muŋ ye a loŋ ko a diyaamuta Mama Jaabi la kuwo la. Anduŋ a ye tandiroo ke at the end of the day ko Ousainou, a maŋ ke moo ti muŋ ye a loŋ ko is guilty. Ko a be diyaamu kaŋ mansakundaa ye, i si fondinkee ɲiŋ bula a ye seyi a la suwo kono, because tricks mulu ye a loŋ ko wolu le playta kuwo ɲiŋ kono, anduŋ a jikita ko, walla moo jamaa faŋo ye muŋ miira ko Ousainou daa maŋ tara ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, walla a maŋ faaroo ke, bari mulu ye faaroo ke, wolu be siiriŋ noolu to le. Basically, muŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, i ye Ousainou muta tilimbaliyaa kono le, moolu jamaa jikita wo la, i ye i kaŋolu yitandi wo la. Anduŋ ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ fele ɲiŋ ti, i ye a bee saaree fo feŋ maŋ tu jee fo a neŋo. Anduŋ diyaamoo ɲanta ke la le, muŋ ye ɲiŋ moolu faa, i ye a kata, i ye i maarii wo le mu fintindi naŋ. Because Ousainou muŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko ate le ye faaroo ke, moo jamaa jikita ko Ousainou maŋ moo kiliŋ faa. Wo kamma la, moolu be diyaamu kaŋ hani saayiŋ. Yoo, Omar Kamara la kuwo to nak, nte, a ye muŋ fo, basically about NPP. Moolu ye muŋ fo jee, wo dammaa le be jee. They are a bunch of selfish people. Moolu mulu ye a loŋ ko i dammaalu ye i faŋ laa ɲoo kaŋ, just ka bankoo diŋolu ke toora, aniŋ fanaŋ ka bankoo diŋolu la naafuloo tiɲaa. So, ɲiŋ ne be laariŋ jee, Umar la kuwo, m be wo jammaa le jansa la kuwo ɲiŋ kono. Tenturoo niŋ jayiroo be ali ye, atelu mulu ka a lamoyi, aniŋ Umar Kamara faŋo, aniŋ moolu mulu ye a loŋ ko i bee ka diyaamu bankoo la kuwo to. Ka faasaaroo ke bankoo la kuwo to, ka bayiroo fanaŋ ke tilimbaliyaa, aniŋ naafikiyaa niŋ corruption muŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Yoo, m be i tentu la wo la ka i jayi i la kumoolu la, moolu ka i lamoyi baake, anduŋ fanaŋ i ka kuma kende baa, i ka muŋ tomboŋ i la kumoolu kono, m be i tentu la ka i jayi, ali niŋ moolu mulu ye a loŋ ko i ka n lamoyi duniyaa fannaa muumee bee la, n niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.